Росатом патшалӑх корпорацийӗнче Чӑваш Енри предприятисем промышленноҫ тытӑмӗнчи ӗҫӗ-хӗлпе паллаштарчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Мускаври хыпарсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Росатом патшалӑх корпорацийӗ Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие пысӑк хак пачӗ. Атом энергетикин тытӑмӗ ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассипе ӗҫлемелли проектсем кӗтет. Корпораци чылай тавара чикӗ леш енчен кӳрсе килме чарӑннӑ та ӗнтӗ. Росатом патшалӑх корпорацийӗ 7 ҫул каялла чӑвашсемпе килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Республикӑри предприятисемпе малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри предприятисен проекчӗсене халӗ специалистсем хаклаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра корпораци ӗҫченӗсем Чӑваш Ене килме тӗллев лартнӑ. Усламҫӑсем валли усӑллӑ семинарсем ирттерме палӑртаҫҫӗ.